Za khol ma a zai thane min khol kai. Sik tui ngai in gal siau don le, tui zuan siau hong nem ding om lou. Pupa zun sa a gui khau a luaite, lungin gel sim thei kei veng. A bang daw ai a, lailung a kon gulh hiam. Gel thing thei kei veng tu kol toi a ma za khol lou lai a. Lungin gel veng i tung thian mang, in sim lei mi za. Sung nek li bang a kiching hi, sian in hon piak tang mai hi. Nun nop zai dei oi in lam bang sai ve ni. Nuam in lam in oi ni. Lungtuak khut ki. Sun ni sa khol ma a zai thane min khol kai. Sik tui ngai in gal siau don le, tui zuan siau hong nem ding om lou. Pupa zun sa a gui khau a luaite, lungin gel sim thei kei veng. A bang daw ai a, lailung a kon gulh hiam. Gel thing thei kei veng tu kol toi a ma za khol lou lai a. Lungin gel veng i tung thian mang, in sim lei mi za. Sung nek li bang a kiching khollou mah a zai thanem in khol ka e. Siktui ngai in galsial don leng, tui zuan chial hong nem ding omlou. Pupa zun sa a gui khau a luaite, lungin gelchim thei kei veng. A bang daw ai a, lailung a a kon gulh hiam. Gelching thei kei veng tu kol tawi a, mah zah khollou lai a. Lungin gel veng i tung thian mang, in sim lei mi za. Sung nek li bang a kiching hi, Sian in hon piak tang mai hi. Nun nop zai dei oi in lam bang sai ve ni. Nuam in lam in oi ni. Lungtuak khut kilen in. Tang mai fe sei a nuam hi. A tik a khang dang tak nem tu, tang mai itna gui zom tu. Sol bang ka seh ka zam zou din, a mu ding lung lai in lou ve. Khanlou sim thu khau bang sutna hi e, palai muanhuai gensak tu hi. Ka ngailou lung lai nem in a tualdam sak o. Khuangpi sai i tong peleng tou, ai wa un to lam ni. Hiai hun na nop na ei ahi, sing dang in a luan lou di. Kidam omlou, a pheikhai sang in zuang thou tawn ve ni. Tang mai, poipi lam nen lian ni. Nuam in lam in oi ni. Lungtuak khut kilen in. Tang mai fe sei a nuam ni. Tutung i sound zat uh nuam na sa uh hia? Lamka sound system toh kisai a vanzat hoih nei pen Lamka Sound ti a kizang ei voi. Event tuamtuam, mou lopna, mou khakna, program lian leh neu ading sound system na deih bangbang om thei ding hi. Lamka Sound contact number 8118945599. Lamka Alkaline RO in anniversary discount bawl. Tu August kha sunga Lamka Alkaline RO la thakte 30% discount in kipe thei ding hi. Lamka Alkaline RO in a customer te lifetime free aftercare service a piak banah 1 year warranty leh AMC leng bawlsak hi. Product tung thak a om banah Bio Alkaline Filter, Vitamin B12 thuah theih dingin leng om ta hi. Have you been dreaming about owning a beautiful home? Have you been thinking about transforming your house? Then choose SL Decor and Interior. We help clients transform houses into beautiful homes. As the largest distributor of PVC panels across Northeast India, including Mizoram, Nagaland, and Guwahati, at SL Decor and Interior, we don't just sell but provide installation and free delivery services for our customers. SL Decor and Interior also deals in gypsum ceiling, laminate and SPC flooring, louver panels, shingles and PC roofing. Lamka dia multinational showroom omsun Hatel Furniture ah na deihdan innsung vanzat tuamtuam muh theih ding hi. Living room, kitchen, dining room, bedroom, kids room leh innsung etlawmsak thei vanzat tuamtuam na deihdan tak hong en in. Hatel.in website ah lutin na deihdan tak leng na order thei ding hi. Lamka dia multinational showroom omsun Hatel Furniture ah na deihdan innsung vanzat tuamtuam muh theih ding hi. Living room, kitchen, dining room, bedroom, kids room leh innsung etlawmsak thei vanzat tuamtuam na deihdan tak hong en in. Tate, meh na deih uh hia? Bang meh? Naukhuang meh. Duh del dul duh dek dua khang. Vailou kuan na tuang Lamka a ngailou pangzal mel a mu nan tang mai. Ngai in sawl bang sia e. TANMAI. Ngai nou gim si na nam e lung hon le. Inn khangte meh na deih uh hia? Bang meh? Naukhuang meh. Duh del dul duh dek dua khang. Vailou kuan na tuang Lamka a ngailou pangzal mel a mu nan tang mai. Ngai in sawl bang sia e. Inn khangte meh na deih uh hia? Bang meh? Naukhuang meh. Duh del dul duh dek dua khang. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Upa gam lei mual kitawi a khawlou, mazap gui khau bang zam tang mai. Aw ga tam hong suang in. Siktui du zai ta tawlgam na dingin. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Innsakte meh na deih uh hia? Bang meh? Naukhuang meh. Duh del dul duh dek dua khang. Vailou kuan na tuang Lamka a ngailou pangzal mel a mu nan tang mai. Ngai in sawl bang sia e. Hello, hello, check. Hello, hello. Program i gelkhol bangin a zang thei dingin i om ta a, hiai tan honpi i biak Pa Pathian kiangah kipahthu i gen masa hi. Program i dakchiam chet a pan thei kei mahleh, program i dakchiam hun pel ta ahihmanin a, program palam vai i hawm ta ding a. A masa in a tuni i hun zat ding dan tangpi simkhiakna ka hon nei masa ding. The fifth Tangmai Festival. The fifth Tangmai Festival Celebration Program, August ni 22, 2022, a hun dak 11 AM i chia, i pan thei chia kei lele. A mun YPA General Headquarter Hall, Hiangtam Lamka. Hiai tan program i zat ding dan i kon simsuk di. Tangmai Festival honna, Pu Chin Ngai Pau, Honorary Patron and Senior Advisor, YPA General Headquarters. Hiai zoh chiangin a Suktualam, YPA Zenhang Lamka Unit in hon zui ngal ding ahi. Vaidawnna, V Vungzapau, Chairman, Tangmai Festival Committee 2022. Zaila hoihna, Paite Zaihoih Pawl. Festival thupuak, Lianmuanthang Valte, President, Young Paite Association General Headquarters. Zaila hoihna, Paite Zaihoih Pawl. Tangmai simthu, Pu Chinmuanthang Guite, Assistant Professor and Head of Department, Botany Department, Rayburn College. Kipahthugenna thumna, Pastor T Songkhanthang, EBCC Hiangtam Lamka. Zaila hoihna, Paite Zaihoih Pawl. Secretary report, Chinkhup Tombing, Secretary, Tangmai Festival Committee, 2022. Zaila hoihna, Paite Zaihoih Pawl. Zola pan thugenna, Pu Chinlunthang, Honorable MLA, 60 Singngat Assembly Constituency. Amah leh a hong tung ta a, a tutna kipan neng khat chik hong ding tou henla mipi lam hon ngatsak di. Pu Chinlunthang. I Zola kipan Pu Chinlunthang, i Singngat MLA ahi. Buhtuh lam, SSPP Joint Headquarters Lamka. Zola pan thugenna om nawn ding a, Pu Paulelal Haokip, Honorable MLA, 59 Saikot Assembly Constituency. Amah leh a tutna kipan hon mipi lam nga din hon dinsak leh. I kipak e, hon tu nawn di. Zaila hoihna, Paite Zaihoih Pawl. Phillam, YPA Pearson Mun Cultural Troupe. Inntekpa thugenna, V Vungzathang, CWC Chairman, PTC General Headquarters. Zaila hoihna, Paite Zaihoih Pawl. Hiai dan hong paisuk ding a, Zaila hoihna, Paite. Hi, Paite Zaihoih Pawl in hon zom ding a, kipahthugenna, V Gothianmuan, Vice Chairman, Tangmai Festival Committee. Ahi ding a program i hiai kal lak ah i zaihoihna hi i khat om ding a, Pi Rebecca Saimawi. Pi Rebecca Saimawi Guite, Mizoram akipan hong pai ahi a, amah leng tu sun hun a hun khat pe ding i hi. Tunai program i patna ding in a Tangmai Festival honna, Pu Chin Ngai Pau, Honorary Patron and Chief Advisor, YPA General Headquarter a hun la ding ka sam ahi. Amah hun hon zoh toh kiton in a Zenhang Lamka Cultural Troupe ten Suktualam lak din ana kigingkhawl ngal le uh. Tuni August ni 12, the 5th Tangmai Festival 2022. Nuam tak, kipak tak leh lim leh lawp tak a i zat ding un a, kei, Chin Ngaih Pau, Chief Advisor, YPA General Headquarter in ka hong ahi. I festival honna i zou ta a, ban ah i paisuk zungzung ding a, Suktualam hon lak ding in a, YPA Zenhang Lamka Cultural Troupe. amau hun la din i sam ta hi. Hiai hi, hiaite'n amau hun hon zoh chiang un a, vaidawnna, Pu V. Vungzapau, Chairman Tangmai Festival Committee, 2022, aman a hon zom ngal ding ka ngen ahi. Tun a, i YPA Zenhang Lamka Cultural Troupe te a hun la ding ka sam ahi. Pathian hoihna tanga tuni hun manphatak hon pia Pathian tungah kipahthu i gen masapen ahi. 2022 Tangmai Festival Committee sik leh tang in a, mipi hong paikhawm tengteng a masa in a festival chibai ka hon na buk ahi. A zahtakhuai Pu Paulellal Haokip, 59 Assembly Constituency MLA, a zahtakhuai Pu Chinlunthang, 60 Assembly Singngat, a zahtakhuai Pastor Songkhothang, Local Pastor, EBC, Hiangtam Lamka, a zahtakhuai Pu Pumsong, PCS Director, a zahtakhuai Pu V. Vungzathang, CWC Chairman, PTC General Headquarters, a zahtakhuai Pu Chinngaipau, Chairman, CEC, sorry, Ngaihsiam, Chief Advisor, Central Executive Committee, YPA General Headquarter, a zahtakhuai Pu Letpu, President KIC leh a Cabinet te, a zahtakhuai Pu Khaikap, STC, General Headquarter apan a zahtakhuai tribe min loh khak theihlouh mi bangzah hiam i laka a hong tel chih ka mu a, Sukte Tribe General Headquarter apan, huan a STC General Headquarter apan, huan a UZO General Headquarter apan, huan a i tribe sunga PLS a heutute, huan a saptuam lama i heutute, huan a PNP General Headquarter apan heutute, Siamsin Pawlpi General Headquarter apan heutute, Paite Academy Forum President leh a kaihzatamte, YPA General Headquarter President leh a kaihzatamte, PZP General Headquarter apan a a kaihzatamte, huan a kim leh kiang apan a festival ngaina hong kalsuan i hausate, Bungmual hausa Pu H Mangchinkhup, Hiangtam Lamka hausa H Thangkhosuanmung, G Thangkhosuanmung, ex-chairman Pu Langkhanpau, ex-chairman, huan a philanthropic a headquarter level a hong pai YMA a i heutute, ZYO a i heutute, KKL apan a i heutute, huan a ZYO apan a heutute leh hiai a kon min loh khak louh tampi i om chih ka thei a. A thak takin a na vek un a hiai Tangmai Festival Committee sik leh tang in a kon na welcome ahi chih tuni'n a na mai uah ka hon gen ahi. A kipahhuai mahmah Pi Rebecca Saimoi Bangalore apan in a Tangmai Festival 2022 zang dingin a date 10 in a Lamka tual a hong lenglut a, amah leh i na welcome ahi. Tuni Tangmai Festival pen i nopbawl ni, kipah ni, a neu a lian in i hunte zangkhawm a, i pupa tawndante, huan a i huan a haigahte, i louma a haigahte, nekhawm, dawnkhawm leh huaite zangkhawm dia tuni a paikhawm i hih manin a, a thak in a tuni a hong paikha, hong kalsuan leh festival uap dia hong pai tengteng a thak in a na tung ua kipahthu ka hon gen ahi. Point khat leh nih ka hon gen ding a, welcome address huchia hon zou di dan ka hi. Tangmai Festival a hong kipat khiak kum 2018 ahi chih i thei. A ban sau ka hon gen kei ding a, festival in tup leh ngim nei ahi chih tuni'n a festival i zat chiangin a gen sek a, gen louh theihlouh ahih ziakin a huaite ka hon gen beh lai ding a. A khatna, hiai Tangmai Festival in a tup, a point number 1 bang ahiam i chih leh, i huan hai loumate, hiaite tungtawn in a farmers te hi in a, ahihkeileh haichi chingte bangchibang in a i hanthawn in a i promote thei dia chih a tup khatna ahi a. Huan a, a nihna, hiai festival tungtawn in a i tradition, i tawndan, i pupa'n hun sawt pek a a hon na chinsak leh a na zuih uh huaite kitheihthak-sakna leh i tate, i tute hamhai a thei nawnlou tampi om ahihman un a, hiai festival tungtawn in a i pu pate tawndante, i culture, i tradition te theihthakna leh huaite puahthakna hileh chih a point nihna ahi a. A point thumna dingin ah leh ka tawpna dingin ah, Loma haigah i la a, huan ah haigah i la a, haksa takin ah na i sem a. Ei bawl theih om hetlou tung a Pathian in haigahte a khum, a al, a thak, chi tuamtuam a hon pia. Hiaite ei bawl theih hilou, tunglam apan a vualzawlna i muh ahi chih i thei a. Hiaite tengteng kua dang phat hilou in ah Pathian mah phat tak ahi i chih ziak a, hiai festival hun a Thanksgiving, i nasep gahte, i loma a, i huanhaite tungtawn a Pathian kiang a kipahthugenna, hiai teng kha i festival tup leh ngim hi gige ahi chih kha a thak a i theih din ka hon gen ding a. Awle, ka tawpna dingin ah, den a Pathian in a hon vualzawlna gah i muhte tungtawn a kipahthugenna ahih kawmkawm in ah, hiai ah i ma tangmai i mu ding a, singtang ah, i kim i kiang ah tangmai farm bawl bang a om ta a, lou a nasemte apan a i neih khamkham a mipi'n i thohkhawm, khualgam apan, khotsung apan leh gamdang apan i thohkhawm 1000, 2000, 10, 20 te kikaikhawm a, singtang a i lou nasemte a gah a suang Pathian in a piak, huaite a thawn a loma a muat mai dite sum suah ni chi in ah, tutung in ah tangmai pum 12,500, kho tuamtuam, kho 20, kho 30 lam apan in ah kikaikhawm ahi chih ka hon gen ding a. Huai toh kitonton in ah hiai i tangmai gah loma piangte sawm a khat, 1,250 a kikoih khe tuam a, huai pen kuamah khoih theih nawnlou dingin ah, den chiang in ah Pathian thaunilh, Pathian belampu, i pastor deihtak in ah Thanksgiving hun ah thumna leh huai sawm a khat latna a hon neihsak ding a, hiaite koimah khoih thang leh paih thang ahi nawn kei ding a, hiai tangmaite i kim i kiang a orphanage home, destitute home, rehabilitation center, old age home, tuni a hiai festival hong zang theiloute kiang ah zingni thaini in ah amau capacity a tamdan dungzui in ah va kipe di ahi. Kum dang in leng hichi dan in a kihih zel a, nute, tagahte, meithai, hiai hun a hong tel theiloute'n hiai festival ana zat sam theihna di uh leh Pathian apan a gah i muh huaite sawm a khat i lakkhiakte amaute va kipe di ahi chih kha a thak in ka hon gen ahi. Na vek ua tungah mipi hong paikhe om tengteng naktak a hon na welcome in ah kipahthu gen in, ken hiai tan in ka hun ka zou di, ka kipak e. I program a ban a pai suk nawn ding a, tangmai lasakna Paite Zaihoih Pawl akipan amau hun la ding i sam a. Hiai Paite Zaihoih Pawlte hun hon zoh chiang in ah festival thupuak hon gensak ding Pu Lianmuanthang Valte, President, Young Paite Association General Headquarter, Mautegel hong kizom le uh. Kou PZP numei lam deuhte'n ah la ka hon sak di uh ahihleh, tangmai la hi a, a masapen in ah, i thutak lua ua music hong ging di ahi a, kol deuh in tu lehang. Na vek un ah Tangmai Festival chibai. ngaihsem in kinaupang bawl sim ni. Tangmai Festival chibai. Kipahhuai e. Hiai la hi 2019 a Tangmai la phuah kidemna mi 12 in a hon piak khawmte uh re-edit leh arrangement a thak a bawl ahi a, Tangmai la i neihsate toh gawmkhawm in a huchiin a hon sa di ka hi uh. Hello, hello. Siktui ngai in kalsial don leng, tuizuan hong nem ding omlou. Pupa sunsa a guikhau a luaite, lungin gelsim thei kei ve. Check. Hello, hello, check, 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 check. Check, check. Sun nisa khoum a zai tanem in khoul kai e. Siktui ngai in kalsial don leng, tuizuan sial hong nem ding omlou. I ban a program, a ban a i paisuk ding a, festival thupuak gentu ding Pu Lianmonthang Valte, President Young Paite Association General Headquarters, amah a mun a hon luah ding a, amah zoh chiang in a, Zailou in a, mai non sunzom nawn ding a, Paite Zaiawi Pawl apan hi ding ahi. Paite nam a hon bawl a, hon domsang, tuni tan chiang hichibang hun hon musak Pathian thupina lawmlawm e. Tangmai Festival 2022 thupuak. Mun chih mual chih a om, it leh ngaih, lawm leh vual. Tangmai Festival 2022 zangte tengteng, chibai. Young Paite Association General Body Meeting thupukna number kuana, dated March ni 2, 2018 dungzui in a, Paite nam in festival khat neih lem kisa hi. Festival min ding leh hun ding Young Paite Association General Headquarters mohpuakna piak ahihmanin, ei toh kituak pen leh manpha pen banah i identity uh kepbitna khat hi ding chiin Tangmai Festival 2018 August ni 4 in kizang ngal hi. 2018 leh 2019 in a thupi takin i zang a. Covid-19 hipi ziakin a 2020 leh 2021 in duthusam takin kizang theilou hi. Pathian hoihna ziakin a tuni in a nga veina i zat theih man un kipahhuai ka sa petmah a, thupina leh pahtawina tengteng amah ka pia hi. Kum tengin a YPA General Headquarters in Tangmai Festival Sub-Committee kibawl khe zel a, amaute'n hiai a dingin theihtawp suah in pan hon la uhi. Amaute panlakna mipi'n kithuahpihna hoihtak i piak ziakin tuni ngei in hiai festival poimoh tak i Paite nam min in a kizang thei hi. Huan a zang tou thei zel dingin leng i kilamen a, huai tuh Pathian muanna ziakin. I gam a piang Tangmaite'n chituamna nei ahihmanin, a ne kha peuh in lim kisa in lungkimhuai kisa khol se hi. Hiai hun nuam i zat in tup leh ngim tam a neih tampite laka tamlou kon taklang ding. Khatna, i pupa ngeina kepbitna leh i Paite nam tawisangna. A nihna dingin a lou bawl mite dopkangna, huai tuh a lou a piang huanhaite sum suahsak. A thumna, i singtang khuate kepbit poimoh ahi chih taklatna leh i Zou leite manpha taka zat a nekzonna piching leh detdou suahsak. A lina, kipumkhatna leh pankhawmna hatsak chihte ahi. I lungkhamna, buaina leh haksatna tuamtuamte tomkha bek i mangngilh theih leh nuam tuam lua hi. Huaiziakin a tuni huai dingin leng zang chian ni. Pangkhawm in kituak leng leng mi pha zou kap nai kei ni. Pangkhawm in kituak leng leng mi pha zou nai kei ni chih lungput i nei uh paikhia in a, pangkhawm in kituak leng mi tung a leng ding hi. Pangkhawm in kituak leng mi tung a leng ding hi chih lungput nei in mailam sawn zel ni hang. Tangmai Festival 2022 zat nuam. The show must go on. Ka kipak e. Hello. Zailou in a, Paite Zaiawi Pawl. Amau hun i pe ding a, amau hon zom ding, Tangmai Simthu, Pu Chinmuanthang Guite, Assistant Professor and HOD, Botany Department, Rayburn College, hiaite gel hong kizom din ka sam uhi. I vek un Tangmai Festival chibai. Na hong dam chiat nau maw? Tuni Pathian in hun hoih hun manpha hon pia a, a tunga kipahthu ka gen masa hi. Kon la sak di, heutupa Vinunlian in a phuah Gam Ngaih Zaila chih ahi. Lim bang pianna i gam leh i nam, sa bang tatna toh kol tawina gam, nunnuam a siam di nang leh kei mohpuak ahi. Siamsin momnoute i gam zun ni, zaitha toh semten zong zun ni, zai awi miten zong zailan kon awi uhi. Nunnop zaila nau bang ka awina pianna gam, tuan a pi leh pu na zunsa, sansi toh leisa gam lei hi. Nang leh ken i zun lou leh kuan hong zun ding hia? Lungtuak se lunghual khawm ni, pak bang tawi kia bang zun ve ni. Ka gam ngai aw, nang ngaih zaila ka awi. Ka gam ngai aw, mu bang ken hong ngai ve. Gam lei it vang a phamsa ngaihte, kha phamna hang ngilou in sem ni. Sing leh loute, ganhingte zong humbit ni. Dongta toh zingvai hawmna hi, kumzu toh simthu lelna gam, pupa ngeinate tawndan ngil ngei kei ni. Nunnop zaila nau bang ka awina pianna gam, tuan a pi leh pu na zunsa, sansi toh leisa gam lei hi. Nang leh ken i zun lou leh kuan hong zun ding hia? Lungtuak se lunghual khawm ni, pak bang tawi kia bang zun ve ni. Ka gam ngai aw, nang ngaih zaila ka awi. Ka gam ngai aw, mu bang ken hong ngai ve. I gam in nang hon deih hi, i gam a din bang na sem dia? Pianna gam lei kia bang zun din, han lungchiam zaitha khausak leh, sianmang simthu bangin gam lei zun ni, zaitha khausak ni. I gam lei hong pal ding hi. I gam lei hong pal ding hi. Nunnop zaila nau bang ka awina pianna gam, tuan a pi leh pu na zunsa, sansi toh leisa gam lei hi. Nang leh ken i zun lou leh kuan hong zun ding hia? Lungtuak se lunghual khawm ni, pak bang tawi kia bang zun ve ni. Ka gam ngai aw, nang ngaih zaila ka awi. Ka gam ngai aw, mu bang ken hong ngai ve. Ka kipak e. Usher ten hi Tangmai hawmna non pan ta ding kon ngen a. Pu Chinmuanthang in hun a lak zoh toh kiton in a, kipahthugenna thumna Pastor T. Songkhanthang, EBCC Hiangtam Lamka, ama hun la din, amah leng a kiging khol leh chih i theisak ahi. A kipahhuai a, a masapen in hun hoih, hun manpha biakpa Pathian kiang kipahthu gen a. Huai banah tuni a i zawl Pu Chinlunthang, Honourable MLA, 60 Singngat Assembly Constituency, zawl a hon neihsak, a banah Pu Paolienlal Haokip, Honourable MLA, 59 Saikot Assembly Constituency leh mipi hong paikhawm u leh nau, nu leh pa na vek un, Tangmai Festival min in chibai kon na buk hi. Kei kon gen ding ahihleh Tangmai simthu, Tangmai Festival bangziak kizang, ahihkeileh Tangmai bangziak a poimoh, medicinally a bangbang kizang a chihte kon gen ding ua. Huai kon gen masak ma in kha, i heutute'n deihsakna tang a, PAF, Paite Academia Forum. PAF i chih chiangin kha, i Paite Academician, PhD scholar, ahihkeileh MPhil, Assistant Professor, Associate, apat Professor te kikaihkhawmna, huaite ding a platform nikum a kiputkhia hi a. Tutan in kha, i Manipur Society Registration Act 1989 in leng a kiregister a, huai kha tamlou, PAF ana thei nailou bang in tam ding a, huaiziak a kon gen ahi a. Awle, i topic, i thu in i lut ding a, Tangmai i chih ahihleh, sapten cucumber a chi ua. A scientific name ahihleh Cucumis sativus L. Linnaeus ahi a. Hiai scientific, sorry, hiai i Tangmai ahihleh mundang a te toh kibatlouhna kon gen ding a, huai ahihleh mundang a zanglou, ahihkeileh i tuilou, zanglou a, zanglou kiching a, ei a te ahihleh kanglou a kiching maw, shifting cultivation chih khong, huai tuamtuamte kon gen ding a. A zoh ei tuh dante ahihleh mixed crop a kichi a maw. I mixed crop i chih chiang kha Tangmai vuak kituh lou, Tangmai toh hai chi tuamtuamte toh kituh khawm ahi a. Khovel pumpi a kha, tutan in kha, i telsuimite suidan in kha, Tangmai a species chi 825 val bang muh theih om a. Ei lam a Tangmaite kha a kung a nem ziakin zam, creeping. Huai in chin a gah bang zawl, cylindrical, botanically, ahihkeileh scientifically a kha theigah, fruit kichi. Hilele, i nek dan zil, ei mipite'n i nek dan zil a kha vegetable, huan huai dan a kikoih ahi a. Ei lam Tangmaite a nip a, huai ban a tui a pai a. Za lak a 96 bang, hiai i Tangmaite kha tui pha hi a. Huai ban a khenkhatte bang, a tamzaw tam a, khenkhatte thuk, ahihkeileh al sim, al pian sim bang leng om ahi. Tangmai a, a nu leh pa, chi ni. Tangmai kung a kha a nu leh pa nih om, khat tuak om hi a, huaite kha sapten kha monoecious ahihkeileh bisexual. Bisexual plant leng a chi ua. Ei lam Tangmaite a sau dan a kung i teh leh 6 apat 7 feet tan. Feet 6 apat feet 7 tan hi tangpi ahi a. Huai ban a pum sau dan 30 to 40 centimeter khong ahi a. Pum khat a a tangpi in ka sim leh tang 30 apat 35 val khong om. Hilele a pum a tuam dungzui a kha tang bang leng tam, tam dan kibang lou ahi a. Tangmai chih kha cross pollination plant. Tangmai tuamtuam a chi cha cross pollination kipawl theih, hong kipawl theih ziakin kha chi tuamtuam kipiangsak ahi a. A hinkhua leh sau khol kei a, kha 3 apat kha 5 tan khong a hing lel hi. Huai ban i tuh dan zil, geographical ahihkeileh a soil condition ziak leh chi a lim dan tuamtuam hon piang thei. Huai ban a Tangmai a chemical tuamtuamte om a, a tangpi a kha tui a tam pen a, huai ban a protein, fats, crude fiber, carbohydrates, huai ban a potassium, calcium, phosphorus leh vitamin C leh a dangdang. A placenta or seed enton a kibawl ahi, ana chi uh ahi. Tangmai na om kei leh, i Paite puandum a leh huai a zem a pai pen a ngou pen omlou, ana omlou mawk ding hi dan ahi. Huai banah, nidang lai in nungak tangvalte lou kuan khawm. Himahleh, a vaipai chiang un kisawlsehna dingin tangmai zang uhi. Lou kuan khawm, lou kuanna mun kibang lou. Kik lam chiangin ana pai masa penpen min tangmai koih in napate khuhkhum in sawl ana seh hi. Hiai in bang a gen i chih leh a lawmnu hiam, a lawmpa hiam, lou kuan pai khinta ahi chih etsakna ahi a. Hiai bang leng sawlseh chih bang leng tangmai ana omlou hileh omlou ding ahi a. Huai banah, lawmta khenkhat lou kuan, lou buk a gimtak nasem, gimtak a om lai ua tangmai ne un chin, tangmai lot kidemna bang om maw, at un chin a tolot kidemna bang ana nei zel uh. Khenkhatte'n a lot fuh chiang a, mual nih mual thum bang lawn kai uh ahi. Huai zoh, hiai tangmai tawm a in kha nitak khenkhat chiangin, i tangval khenkhatte khong, a tangmai toh a meiam koih un, a lawn ua, dum deh mangin cha mui chiaichiai mai hi. Hiai bang, tangmai bang ana om kei leh tangmai tolot kidemna bang leng na kinei khalou ding. Huai in tangmai kha ei a dia manpha mahmah. Huai banah, naungek, nawi ne lai, nawi tui lou ngal, thil dang a nek theih ma in, a ek lak ah, tangmai tang seed om thei mawk hi. A nu'n tangmai a nek chiangin, a tate'n nawi tui a paisuak diam chih lamdang kisa mahmah. Hiai chih bang leh, a tak a diam chu kithei nailou maw, scientifically a chu proof omlou hilele chia. Ana om taktak bang leh om thou ahi a. Huai banah, tangmai kha bitter maw, kha velvul khong i nek khak chiangin, i pipu, ahihkeileh i nute'n kha, gul kansa, ahihkeileh gul vak khumsa na chi uh. Huai banah, zalmang, mang dream a, tangmai i muh leh, thil hoih hong tung ding, i hinkhua leiba din zou ding, chih ngaihsutna i pi leh pute'n ana nei uh ahi. Hiai bang teng kha tangmai, ei Paite leh tangmaite, i kina, i na omkhawm dan chi ni. Ahi a, hiaite omlou hileh tua ban, tua i gente bang ana om khalou ding. Huai banah hiai, a tunga i gente bang, i Tangmai Festival omlou bang hileh tuni a leh ei kipaikhawm e, mi tampi'n, nu leh pa tuailaite, ahihkeileh nupi papi tampi, hiai thu ana thei khalou bang om ding ahi chih kha ngaihtuahna hon piangsak a. Huai banah, i pu pate khang thu a i sut leh Paite leh tangmai in kizopna saupi kinei hi. Hoihtak a i vel a, i sut detdet leh eite adingin festival hun nuam leh nopbawlna i neih uh a min ding, Tangmai Festival ding chih ding mah hita chih ngaihtuahna hon piangsak hi. Huaiziakin heutute'n a min mahmah leng hon telfuh sa lua ka hi. Tangmai, ei tualsuak tangmai chi tuamtuamte sagih ka phasak a. A masa tangmai nip, hiai tangmai kha a nip deuh om a, tuipai tam mahmah a lim pawl pen a theih. Tangmai pi, tangmai lak a chi lian pawl a theih a sung hawm. Tangmai tak, a neu a kipan a mintan tak, i nek chiang bangin puak gapgap thei. Tangmai neu, hiai kha neu mahmah, khutpek chia khawng lel pha, lim veve. Tangmai sau, hiai tangmai sau in ngat chim a, a dung sau tho in nip tangpi hi. Sakhi tangmai, chih bang leh thei khalou om ding a. Ken bang leh hiai, ka bang khat in kha, sakhi tangmai chih bang, a min ka na thei pat hi a. Sakhi tangmai chih kha, a min tuam in kelpa tangmai leng i chi a. Hong gah tung a pat eng pah a chi ua. Huai banah a pum lian lou lou, tang mahmah. Gamlak tangmai, wild cucumber. Ei tuh hilou, mihing tuh hilou, gamlak ana om. Neu a neu, tang khat chia pha, phual philphelh. Tangmai gimnam in kha nek theih veve ahi a. A chi tuamtuamte kon gen a, huai banah tangmai i chin dan. Ei mite'n tangmai bangchi kichin chih kha kon en ding a. Kon gen ding a. A tangpi a, eite'n singtang lou, jhum or shifting cultivation a kha tangmai, jhum field a kha tangmai, buh toh, rice, ahihkeileh paddy, malta, vaimim, dawnpawl, mazel leh meh chi tuamtuam toh kituh khawm. January apat April kha sungin kha tang kituh a, June kha ahihkeileh September kha tanin kha hiai tangmai kha harvesting, a gah kila. Khenkhatte buh at tan, October kha tan bang leng a kila zou lai hi. Ei lam a tangmai, a bang ziak a lim, a chi tuam deuh a chih leh kha, ei a kha 100% organic farming. Bang a lei hoihna kizang lou. Maw, i pu pate'n tu, nidang lai pek a kha, tu tan a leh organic farming na kizang lai ve. Maw, tua kha tamzaw in kha hiai zanggam a, tangmai khong a ching chiang ua, fertilizer zang uh, hilele en tu tan a kha, jhum cultivation tungtawn a, lou kihal in chin, huaite kha natural fertilizer, huaite tungtawn a kha, ei tangmaite kha, 100% organic ahi. Ne tam le chin, na chidam ding a, huai ban ah a side effect leng tam lou ahi. Huai ban ah tangmai, bangchi kituh a, i chih chiangin kha, a min deuhte, a tak deuhte, a tang kilakhia in, puansia khong hiam, ahihkeileh bawm a kikoih, nisa nuai a kiphou keu. Huaite kha, kum 2 tan khong i kikoih thei hilele, kha 7 apat kha 8 tan khong i koih a i tuh leh kha, a gah hoih in, a kung bang leng hong pou baih zaw hi. Huai ban ah, ei lam a kha i chin dan kum khat a khatvei chauh kipiangsak zou maw. Ei bang leh challenging mahmah ka sa. Ei Tangmai Festival ziak a kha kum tawn a tangmai bangchi piansak ding, a chi bangbang om a chih bang leng, ei Tangmai Festival tungtawn a kha i muhkhiat i sawm ding kha hoih ka sa. Huai ban ah, ei a te kha, singtang lou a lou kihal in chin, huai i chin ziak a kha natna tuamtuam, disease maw. Huaite khong kha omlou, kihal sigai in chin, ei a te kha lungvei bang leh tawm mahmah ve. Shifting cultivation, ahihkeileh jhum cultivation ziak a. Tangmai kha a muatsaktu a disease tangpite ahihleh, powdery mildew, anthracnose leh leaf spot disease a kichi a. Hilele hiaite kha ei lam a kha, genkhial hi kei lele omlou tangpi maw. Ahihleh tangmai bangchi kinek eite'n, ei mite'n tangmai bangchi kinek. Tangmai kha tangpi a eite'n kha kisial nek, kisial nek a raw a. Hileleng, i lohkhiat phet a i nek leh kha tui tam pai pen in chin lim pen hi. Huchilou, meh tui omlouhna mun a leh tangmai at a nek theih. Huchilou, meh tui dan a a huan pawl leng om ahi. Khenkhatte'n ngasa khong toh bang leng a huan khawm ua. Khenkhatte'n sathau in a kang uh. A hong toh nek theih pawl om a, a tangpi in tulai in kha, eite'n malta sial, salad, i bawl chiang kihel tangpi hi. Khenkhatte'n achar in a bawl ua, huai ban ah a min, ahihkeileh a eng chiangin kha, malta vui toh i sawh bawl leh lim mahmah hi. A ngek deuhte hong toh kine thei hi. Ban ah khangthakte'n nek leh dawn ding dan, a tuamtuam an bawl ua, juice in leh bawl ua a tui, ahihleh khenkhatte'n ferment, a ferment ua, hiai tuamtuamte'n bawl uh hi. Ahihleh ei lam tangmai, a chituamna. Ei lam tangmaite, a hong hingdup, saneng pian, leh a hong hamte kimu tangpi hi. Tua ban ah ei lam tangmaite lamdanna ahihleh, nip in vot a, nem ngingei hi. Tangmaite tui tam pai hi ei lam a te'n. Dena ka gensa mah bangin kha ei a te 100% organic ahi a. Hiai in a limna tuamsak hi a dangte toh damtheihna ding leh hoih hi. Tuna poimoh mahmah ding taksa dia tangmai phattuamna. Tangmai nek ziak a ahihkeileh tangmai tungtawn a bangbang phattuamna hamphatna kinei thei hi hiam chih kha tamlou i en suk ding. Tangmai nek in taksa dia damtheihna poimoh tuamtuam tampi hon pia hi. Huaite ahihleh tangmai a tui tam in dangtak, thirst phasak a damdawi khat in pang thei hi. Khanglui lai pek apan nek ding leh damdawi a zat dingin India ah ana kiching ta hi. Mediterranean diet a bawl chiang un tangmai hel tel gige uh. Huai ban ah tangmai ah calories, fats, cholesterol leh sodium phazah tamlou a, kholum lai a nek in i keuna sawlsam apat hon veng a, ice cream i nek sangin tangmai i nek leh i taksa sawt vot zaw hi. Huai ban ah tangmai nek in taksa tui tampi omsak in i keuna dehydration hon veng thei hi. Ban ah tangmai gah ah i chemicals khat, compound khat om a, huai kha cucurbitacin B kichi om a, hiai compound in kha anti-cancer properties a nei a. Tangmai nek in cancer natna tuamtuam bang leng a vengtu a pang thei hi. Huai ban ah tangmai nek ziakin hiai prostate cancer bang leng veng a, tangmai hong ah fiber tam a tam ahi a. Hiaite i nek leh, a hong i nek leh daileng nuamsak, sungpuak, gastric maw. Ahihleh ngoi a nin, toxic chemical i ngoi a, intestine a toxic chemical omte bang, daileng nuamsak in chin huaite kha nuamtak kita kithei, tangmai nek ziak a. Huai ban tangmai nek ziak a colon cancer bang leng hon veng thei ahi. Tangmai nek in weight loss, gikna hon kiamsak. Huai ban ah nervous system, taksa lam khophawkna lam kha panpihtu ahi a. A zung gawizan a a tui suk in kaih, epilepsy, khenkhat ten phung zawl a chi a, huai natna apat a leng hon veng thei ahi. Ban ah tangmai ah, huai mai in kha oxidative stress leh carbonyl stress kichi, huaite'n kha zunkhum, diabetes tampi a piangsak ua. Himahleh tangmai a chemical tuamtuam omte, erepsin enzyme, vitamin A, C, vitamin B1, ascorbic acid, malic dehydrogenase, antioxidant compound, alpha carotene, beta carotene, zeaxanthin leh lutein leh a dang tuamtuamte tangmai gah om a. Huaite i nek leh, zunkhum piangsak thei, oxidative stress leh carbonyl stress te, huaite'n kha na that thei in kha, zunkhum a ding a leng, zunkhum natna neite a ding leh tangmai nek kha a khamsak tuah pang ahi. Huai ban ah tangmai ah potassium a om a, potassium kha ei a dia bang a phattuamna, potassium kha i BP control tu ve. I taksa potassium a tam leh i BP niam ding. Huai mah bangin kha tangmai kha potassium tampi om a, huai in lungphu hat, BP i nek leh, tangmai i nek leh BP kha suniam thei hi. Huai ban ah a teh leh a gui gawizan a tui suk in i BP control niamsak thei hi. Tangmai ah vitamin K om a, vitamin K in bang a i taksa nasep i chih leh, guh khanna ding, ahihkeileh guh natna neite a ding a kha, hiai vitamin K poimoh, huai in ching, tangmai ah vitamin K om in chin, guh natna neite a ding leng tangmai nek phatuam hi. Huai ban ah tangmai nek in Alzheimer neite a ding leh damdawi chi khat a pang thei. Huai ban ah vun toh kisai, cosmetic industry ah tangmai a kihazat mahmah a. Chithak leh chibawk, i chithak leh chibawk te a tangmai at khia a beu, a keh a tui nuh leh kha, huaite a phasak thei a. Huai ban ah sunburn, nisa nuai a vun katna, huai a kha tangmai beu at a i mai a i koih leh, a thuak nuam in damsak hi. Chikeh ziak a sisan luang tawp theilou, hemostatic a, sipawtna mun a, i sipawtna mun a kha i koih leh, blood clotting maw, i sisan luang kha khawlsak thei hi. Huai ban ah vitamin K om ziak mah in i mai a i dap leh mai lak a vun vom, ahihkeileh wrinkles, vuai, vun dup, mai vun daltu a kha tangmai bang leh zat thei ahi. Huai ban ah laisim ziak hiam, ahihkeileh TV etna ziak hiam, ahihkeileh phone sawtpihna ziak a, screen sawtpihna ziak a mit sipte a ding, i mit a tangmai beu i koih leh a thuak nuam in damsak thei hi. Huai ban ah tangmai nek in i kam sunom. I kam sunom a dangtak phasak hi. Tangmai tam nek leh sung a dam dia, sung puak ding tangmai in veng a, huai ban ah zun thak nopsak a, i kal, kidney khuahsiang gige in kal a suang om ding bang leng veng hi. An haizanna panpihtu, hut neih ding hon vengsak a, huai ban ah ha dia hoih, pengnong damdawi hoih mahmah khat leng hi. Tui i dawn a, tui i dawn di pen a tangmai toh pudina hel khawm leh tui tampi kidawn thei ahi a, tangmai tungtawn a. Huai ban ah, hiai tangmai a kha nutrients tampi om a, huai balance diet maw, balance diet hon petu nutrients poimoh tengteng tampi om ahihmanin, tangmai kha nek kidam hetlou ding ahi chih kha thei thakthak le. Tui omlouhna mun ah tangmai tui dia zat theih, singtang lou a, nisa nuai a nasem gim leh tawl tak a om lai. Tangmai hon met ua, hon nek chiangin tha thak hon ngah uh. Huchi mah bang kha, i pu pate'n kha energy drink ahihkeileh bang a, energy booster sawtpi na kinei maw tangmai ahi chih kha thei thakthak le ka ut a. Huai ban ah, a tawpna di pen in a, Zou dawn a lou bawl mite ka kiang a ka vaikhak nop ahihkeileh singtang dawn a. Ei khang a lampi kikawmtuahnate hong hoih mahmah ta hi. Himahleh tu leh la tangmai chin dan, hai chi tuamtuam toh kichi, hileh tangmai lei chih kinei lou. Buh lei, bal lei, vaimim lei, sing lei, i neih mah bangin kha tangmai lei bang leh nei leh, hiai sang a tangmai tampi i gam a hong piang khe zou zaw ding ahi chih kha, Zou dawn a lou bawl mite ka vaikhak nop ahi a. Huai hi dia, sum muhna nak hon hi ding, amau a ding a leh economic growth hoih mahmah khat hi ding ahi. Bang ziak ahia chih leh, hichituk a lim, mi gam a omlou, ei gam a piangkhia Tangmai neih kha hampha kisa mahmah i hi. Paite leh Tangmai in hun sawt pek apat kizopna na nei chih a tung a i gensate tungtawnin i mu thei a. Ei a te kha singtang lou hal khit chiang kibawl, huai kha tuamna, huai banah natna tuamtuam, hiai Tangmai hik i chihte, disease apat leh omlou. Ei a ten kha kum 300 val bang ana kibawl khin ta. Huai banah kisawlsehna ding bang, i Paite puandum a bang, Tangmai tolot chih bang a tuamtuamte kibawl. Hiai bang hoih ka sa, Tangmai Festival neih bang, heutute'n a min dia Tangmai Festival neih kha hoih ka sa mahmah a. Huai banah singtang gam a lou bawl mite adia khantouhna bangchi piangsak theih ding, hiai Tangmai Festival tungtawn a. Tangmai a gah hun a hong tun chiang a nek seng lou a, nek ding tampi om maw. Muat gai pamaih mahmah hi. Hiai Tangmai Festival tungtawnin kha, i bang a cold storage bang nei thei leh koi koi hiam, koi mun hiam khat ah hileh sawtpi nek theih nang. Huai mah bangin kha, i natural preservative, organic damdawi bang hiam khat dia kha sawtpi a muat louh nang bang leng, hiai tungtawnin kha ngaihtuah thei leh Tangmai sawtpi kine thei zaw ding ahi chih kha, i kei lam apat kha ka muhdan hi. Huai banah a zuakna lam bang leh hiai sangin a sa semin pi bawl lai leh maw, export huai bang leng ahi dia. Mabanah kum tawn a i nek theih ding uh a chi hoih deuh bang teng khi thei leh, kum tawn a piang ding, kum tawn a tuh theih ding, hiai bang leng ngaihtuah leh chih kha hoih ka sa a. Huai ban i Tangmaite kha khovel mun tuamtuam a theih phak a pholak ding hiai festival tungtawn a chih hileh ka deih ahi. Hiai hun nuam leh nopbawlna hun ahi toh kiton i tualsuak gam a piangkhia, haichi nekhawm dawnkhawm, nuam leh kipak taka hun i zat hun ahi a. Tangmai Feast, Musical Fest, Cultural Program, Arts and Craft Exhibition leh a tuamtuamte Tangmai Festival Committee te'n hiai Tangmai Festival a hon nopsak ziakin kha bukim ka sa mahmah a. Hiai tungtawn a kha, khangthak, nu leh pa, tuailaite, thei khalou, i culture thei khalou tampi om ding a. Hiai tungtawn a kha, i Tangmai Festival tungtawn a kha, i culture kepbitna, huai banah singtang lou nasemte a nekzonna uh dopkakna bang leng hi kawm ahi chih kha, hiai tungtawn ka mu a. Huai ban hiai Tangmai Festival tungtawnin kha, i gam ah Green Revolution hon piang leh chih ka deih hial hi. Huai banah, hiai bang hun a hong tun nawn ding, lou bawl mite'n ngaklah ngoihngoih ding khop hial a, manpha din, lohching leh chih deihhuai mahmah hi. Huchi kawmkal ah, Tangmai Festival zang dia kisa, mimal leh i nam a, i nam in hih theih dia hoih ka sak ahihleh, i tangthu kumlui lesson i lan theih ding. Sin dia poimoh mahmah, Tangmai tute, unau tangthu apan sinlai hoihtak i lak uh deihhuai ka sa hi. Hiai ahihleh, unau Tangmai tute tangthu apat sinlai i lak dia hoih ka sak ahihleh, mahni tantawk a lungkim lou a, deihgawhna leh huaihamna in zahlakna leh siatna thupitak tun a, huai mah bangin it chih leh mahni ang masial in lungkimna leh kipahna hon tun tuan lou a, unau kikhenna tungsak meimah ahihdan i mu hi. Kipahhuai e, nuam e, khang masate'n hiai festival ana zat khak lou, ei khang in i na zat khak ziakin Pathian min phat in om hen. Hiai festival tungtawnin, nam tuamtuam, ahihkeileh i tawndan tuamtuamte kepbitna hong hi henla, i nam sungah khat leh khat ki-itna, kitanauna, lemna leh muanna hong tung ta hen. Tangmai Festival 2022 zat nuam chiat ni, ka kipak e. Program a ban a paisuk zungzung ding a, kipahthugenna thumna Pastor T. Songkhanthang, Local Pastor, EBCC, Hiangtam Lamka, aman a hun la ding a. Amah hon zoh phetphet chiangin a, Mizoram akipan in a chial, i guest artist, Pi Rebecca Saimoi, aman a kigingkhol leh. A ding thei chiang i ding uh. Pathian pahtawi in a, zahtakna i piakna leh hi pah in a, thumna nei ding. Leigum gotak a, haichi pawi a om a, vuahtui leh nisa hon chawmsak a, nese thei ganhingte lak akipan a hon venbitsak a, tuni a kote'n a nangmah pahtawina ding bang, vualnopna ding bang a ka zat theih tak ziak un, vualzawlpa Toupa Pathian, na min thupi ka hon phat a, pahtawina ka hon pia a, tuni a ka thilhihte uh ziakin thupina tengteng ka hon khusak uh ahi. Hiai Tangmai Festival tungtawn a nangmah pahtawi a na om a, unaute ading a kihitsemna hih theihna dingin hon vualzawl sak inla, hiai nekha khempeuh Toupa, nangmah vualzawlna tang ka hihdan uh hon kiphawk sak in, chiin na kiang kong thum uh ahi. Huan a hiaite lak a bangzah hiam khenkhiak a, panpihna hiam, kithuahpihna zat tum ka hi ua, tuate leng tuni a Toupa hong pai theiloute ding a ka belsehte uh, amaute'n leng kipahpih a, lungdampih a, sung leh lai a dia damna na neihna ding un hon hihsiangthou sak in, chiin na kiang kong thum uh ahi. Hiai haigahte ziak a thakthak a thupina, pahtawina, minletna hon khusak in, Nazareth Jesu Khrist min in na kiang kong thum uh ahi. Amen. Tuni. I Pi Rebecca Saimoi, amah lasa ding i sam ding a, amah hun hon zoh chiang in a Secretary report, Pu Chinkhup Tombing, Secretary Tangmai Festival Committee, 2022, tegel hong kizom ding ahi. Tangmai Festival chibai vek ule. Mizoram a seilian ka nih vangin, Paite ni mai la, Guite ni mai la, ṭawng ka hmang ve tlat lo a, Mizo ṭawng ka hman a ngai dawn a, min ngaihdam na ka dil a. Engpawh ni se, ṭawng leh thil tih dan lam ni loin thisena kan inunauna hi a ropuina tawk ka ti. Paite hla chu zan lama ka sak dawn avangin ka khek a. Tunah chuan hla dang ka rawn sa dawn a. A thiam thiamin min zaipui ang a, kut tein lo beng ang a. Lamka hi 2021 khan ka rawn kal hnuhnun ber a ni a, kum 21 vel a liam tawh a, a lo ṭhangin a lo ropui tawh hle mai a, ka bo nasa ni, min han hruai vel pawn a nuam ka ti a. Tin, YPA hruaitute leh a mipui hrim hrimin min lo duat a, min lo thleng ṭha em em a, ka kipak e. Le, zai ang le. Unaute u, in dam tlang a lawm aw. Rinawmna chibai in dawng thei em? Chinlung chhung khat Zoram che vel a mite, insuihkhawm leh zai i rel ang u. Aw ṭhang leh thar ten eng e kan ti ang le, kan chanvo, kan bil neihna kawng chu thawk chhuak turin eng e kan ti tak ang le. Insuihkhawm leh zai i rel ang u. Unaute u, han dawn nawn leh teh u. Khovel unau namdang hriattir zelin, kan nihna chung Pathian lo ruatsa ang khan, insuihkhawm leh zai i rel ang u. Aw ṭhang leh tharten eng e kan ti ang le. Kan chanvo, kan bil neihna kong chu thok chuak turin eng e kan ti tak ang le. Insuikhawm leh zai i rel ang uh. Unaute uh, in damtlang a lawm aw. Rinawmna chibai in buk ang le. Chinlung thung khat Zofa kan nih hre reng in. Insuikhawm leh zai i rel ang uh. Aw thang leh tharten eng e kan ti ang le. Kan chanvo, kan bil neihna kong chu thok chuak turin eng e kan ti tak ang le. Insuikhawm leh zai i rel ang uh. Insuikhawm leh zai i rel ang uh. Kipak e. Tangmai Festival Secretary akipan Secretary report i ngaikhe ding a. A ban ah zaila awihna Paite Zaiawi Pawl in hon zom ding ahi. Ngai deuh di naw. A masapen in a, na vek un a Tangvai Festival chibai. A tunglam a te leh chibai. Kipahhuai e. Festival zang lel i hi a. Hun nuam i zat chiang in a thugenna bang hong tam khol kei hen la. A gente bang in tom hon gen deuh le uh. A nopbawlna lam, lasakna lam, lamna lam bang tam deuh leh chih kha i ngaihdan ahi a. Huai mah toh kituak in a Secretary report hon pe di ka hi a. Hiai festival di liauliau a kibawl khe tawm kha khat vel lel ahihman in a gen di leh hong tam lou lou di ahi. Ana huphulh lou kei un chih kon warning masa hi leh. I pan di. To the Chairman, Tangmai Festival Committee 2022, Lamka. Thupi, Secretary report, a huam sung, July 11, 2022 apan August 11, 2022 sung ahi. Heutu Muan, tuni August 12, 2022 a Tangmai Festival Committee 2022 toh kisai Secretary report ka hon piak theih tangpi a nuai a bang ahi. A masa in a committee kiphuhkhiak ni. YPA General Headquarters panlakna nuai a July 11, 2022 ni in Tangmai Festival Committee 2022 dinkhiak in ana om hi. Hiai ni mah in a committee sung leh felna kinei ngal a, department tuamtuam li bawlkhiak ahi. Tuni tan in a meeting guk vei kinei a, joint meeting khatvei toh gawmkhawm in a sagih vei meeting kinei hi. A nihna, budget toh kisai. Meeting nihveina July 13, 2022 ni in budget toh kisai genkhawmna kinei hi. Hiai hun a budget, total budget ding in a lakh guk leh sing nga, 6,50,000 rupees kiguang hi. A thumna, sum muhna vai. Sum muhna ding in T-shirt zuakna kineih banah Tangmai Grand Feast kisai hi, luina kinei hi. Hiaite a response hoih mahmah ahihman in a kipahhuai kisa mahmah hi. Hiai Tangmai Festival T-shirt leh Tangmai Grand Feast fundraise na dia kibawlte tungtawn in a sumtang 460,000 val kimukhia. Tua ban ah Manipur government in lakh 1 hon piak toh, 556,194 kon chi chitchiat di vel kimukhia hi. Ahi a, sum i muh chiang a zatna di omsa ahihman in a, tuni tan a sum senna tengteng gawmkhawm 340,000 val phata hi. Tu in a khut a, hiai kon chi dia, MLA te kon melh deuh dia. Tu in a khut a 210,000 val zek om hi. Tam sim. Leh zang a a kikaikhawm a, i huai kha dawm lou a nek di, den chiang a leh nek zel di chih hi henla, pum khat cheng 20 hisap a lak ahi. A zou di hita. Ka zawhna dingin a Tangmai Festival Committee a member te mel lahna kon nei ut a, hehpihtakin a na omna chiat ua pan hong paikhia unla, hiai a mai a hong dinsak zual dingin a ka hon ngen di. NGO representative ban ah ex officio member te tel in a hehpihtakin a hiai hong kilem zual le uchin a, a mai ah, hiai a nuai ah. Hiai ah, pasong bang leh. Introduction nei di hi a, na min uh kon gen khak te'n a hehpihtakin a na khut uh ana lik zel le uchin a. I pan dia, na khut uh ana lik zel dingin kon ngen. Chairman, heutupa V. Vungzapau. Vice Chairman, heutupa V. Gouthianmuan. Assistant Secretary, heutupa T. Tuanzakhup. Finance Secretary cum Treasurer, heutupa H. Lianzamuan. Secretary Information and Publicity, heutupa Ginza Vualzong. Assistant Secretary, heutupa Sangmuan Tangpua. Assistant Secretary mah, heutupa Thangmuan Vualnam. Secretary Music and Sound, heutupa V. Nunlian. Assistant Secretary, heutupa H. Mangtungnung. A ban ah Secretary Transport and Tangmai Collection, a kichi a, heutupa T. Thangkhangou. Assistant Secretary ah heutupa K. Pauzagin. Assistant Secretary mah heutupa K. K. Sut. Huai ban ah Secretary Physical Arrangement and Hospitality, heutunu Vungzahoih. Assistant Secretary heutunu Donmuanlun. Assistant Secretary mah heutunu C. Lunkim. Assistant Secretary mah Physical Arrangement and Hospitality ah heutupa T. Muanthang. NGO representatives ah heutupa Lianzamung, President CDS. Huai ban ah heutupa Nengmuansang Lethil, Chairman NEST. Huai ban ah Benjamin, Secretary NEST. Ex officio members, heutupa K. Suanthang, President, Paite Tribe Council General Headquarters, damlouhna ziak a hong tel theilou ahi a. Heutupa H. Thanglalmuan, President, Siamsin Pawlpi General Headquarters. A thumna Upa H. Lalthanghlun, Chairman, Paite Literature Society. Tua banah, heutupa Pu Muksong Hangsing, Executive Director, Paite Cultural Society. Kipahhuai a. A tawpna dingin ah Doctor Siamkhanthang, President, Paite Academia Forum. Kipahhuai a, han na tutsak nawn uleh. Ngaihsiam lua. Ex officio member mah, heutupa V. Lianmuanthang, President, YPA General Headquarters. Ka gen bangin a hong sau kei maw. Kipak e, festival zat nuam chiat ni. Zaila hoihna, Paite Zaiawi pawl akipan i sam ding a, huai hon zom ding a, Zawl apan thugenna Pu Chinlunthang, Honourable MLA, 60 Singngat Assembly Constituency, aman a kigingkhawl ding ka ngen ahi. Sim thu khat in luang leh, sian in lum bang hong sung dia, vual tung va bang i tuang ding hi. Ei lai zong gi bang kikhen leh, melmate lai kuai lou ding a, dou lai a i pham zongin, singdang in luan khin ulou ding. Khen kei ni, kibang khen kei ni, ei lai zom sim thu khat in luang leh, sian in lum bang hong sung dia, vual tung va bang i tuang ding hi. Nang ngaih vang a kha bang phamte, sulnung dai bang theng din lawm lou, na vun tawi sal pha tengin, dia bang zun din ma pan ta ung. Khen kei ni, kibang khen kei ni, ei lai zom sim thu khat in luang leh, sian in lum bang hong sung dia, vual tung va bang i tuang ding hi. Salpha ten kawl chiang toh zun dia, va bang pil ten sim thu lel dia, mi za in za thuak leh maw, lungtup guitang bang tung ding hi. Khen kei ni, kibang khen kei lungsim thu khat in luang leh, sian in lum bang hong sung dia, vual tung va bang i tuang ding hi. Khen kei ni gibang, khen kei ni, ei lai zong sim thu khat in luang leh, sian in lum bang hong sung dia, vual tung va bang i tuang ding hi. Ka kipak e. Zawl apan thugenna hon nei ding Pu Silunthang, amah i sam a, amah hun hon zom ding Butulam SSPP Joint Headquarters Lamka ana kigingkhawl ding ka hon ngen ahi. Ka rei sang na vial vual e. Kei mai a dingte sang ngen dan i di maw. Nung tawn deuh mai. A nga veina Tangmai Festival hun sawtpi a pat a i heutu muanhuaite'n ana sai uh, ana guat uh, ana tuat uh, tuni'n sepsuah thei, mansuah thei leh kipahpih thei ding a i umna a, tuni a Tangmai Festival, Tangmai Pawi hong zang zousia, hong mang zousia hi na bawn un chibai ka hong bu ahi. Zahtakna lianpi i pu leh pa uh hong pai thei nawn sih leh zong hi, amah hi YPA heutu lamte toh ana ki approach masa pen leh panpihna hong na pe masa pen ahih manin hi, amah zahtakna um sih leh zong i pia a, thakhat thu a tour program government vai Manipur cabinet khat ahihna ah a nei phut zia in hi, amah zong a dah mahmah a, hong na gen siamsah mai in a chi zia in hi, amah hi tuni'n zahtakna i pia hi henla, amah hahsatna zong i theihpih uh hi henla, amah tunga zong kipahthu i gen uh hi ta hen. A nihna ahi, Pu Letzamang zong zan ni nang phone a, ka hong tung ut mahmah hi'n chi'n, Chennai toh Delhi toh i chi'n a kawm tuah a, aman zong hi mipi lah ah ka hahsatna a ut lou ka hi sih hi'n, a kibu ka hi sih hi'n, chi'n ka hahsatna hong na gensah in a chi a. Amah tungthu zong tuni a mipi mai a ka hong puan hi henla. A thumna hi, zahtakhuai, zahna lianpi tuni a kei ka colleague MLA, Saikot MLA Pu Paulianlal Haokip hi zahna lianpi i pia a, amah leh kei bep hi di dan ka hi ua tuni a hi, a hong tel thei, kou gel zong ka kichi ua. Kou gel, ei gel maimai dan hi ve hai aw. Chief guest zong ka kichi si ua, chief guest ka kichi doh ua. Ei gel, a vaicha tegel, gas a paipai mai di ta ve maw ka kichi ua. Ahin tuni'n hi amah hong pang a, kipahhuai a, mi lunglian ahi a, Pu Paulianlal hi, Parliament apat a direct a politics, MLA politics hong lut in, MLA hong kai ahihna ah, tu mai lah in zong, Assembly lah te ah zong gen leh sah nei, mi mitmei veng lou, gen leh sah nei ngam mi khat ahihna ah, tuni'n ei lah ah mi zahtakhuai, mi pahtakhuai ahi. Huchiangin khat ama tungtang ah ka gen nuam khat a um a. Tu masang thu neu nounou khat i chi di maw. Pawlkhat adin thu neu hi nan leh, pawlkhat adia thu lian. Medical College sahlam, hanglam, kiseh tuan a hong um ding kisa lai khat zong hun a hong um a maw. I thei chiat uh hi ven. Aman hi, Pu Paulianlal in hi, a hoihoi a um leh zong bang a khawh i gam a ve leh, a chi ahi. Lunglian ka sa mahmah tuni'n, mipi mai ah pahtakna sangpi ka pia a. Kipahthu zong ka gen a, a lungletna hi. Kou gial ka hi uleh, mipi duty ka bawl uleh hun hita lou maw chih dan deuh ngaihdan nei pawl ka hi ua. Sawh leh pai te hi, nang lamet seng khol lou ding uh hi chi zong gen nuamte pawl ka hi ua. Mipi adia ka duty uh ka zoh leh ka bawl uleh hun hi mai lou maw chi pawlte ka hi uhi. Chi zong hong thei masa un lan. Tuni'n zahtakna a vialvial in hi, Chairman Pu Vungzapau i pia a, Pu Lianmuanthang Valte i pia a, huchiangin Pu K Suanthang President PTC General Headquarter, ama sih leh tangin CEC Chairman Pu V Vungzathang, huchiangin, chian ka gen kha sia, Pu Chinngaihpau, Pu Letpau tanga, aman hi i pawi an hon sak hi kipahthu leh zahtakthu lianpi i gen a, huchiangin i lah hong tel thei dignitaries ah ITLF Chairman Pu Pagin, Pu Pagin ka chi mai a. Ama zong i lah hong tel a, Pu Let Pu hong tel a, Pu Thangzamang, Pu Ginthang UZO lam apat in, KIC lam ah hita in, STC, Hmar Inpi hita in, KKL, YPA, philanthropic tuamtuam chi mai ni. I kithuah ngaihna bang un, a min lou kha bangin, kingai chiat mai un lan kang lou kha loute zong. Hi, min lan tuni'n, ka kipah a na deihsakna uh, tunia Tangmai Festival bawlte'n hi, tuni, tukum, a nga veina hita ziang zong leh hi, ka manpatna ahi dingin ka koih mai a, zong ahi sim mai a. Huziakin hi kei zong nang kipahpihna uh, nang deihsakna uh hi, ka mangngilh sih ding a, a vialvial in ka lungdam thu ka puang ahi. Huchiangin i guest, unaunu Rebecca Saimoi, ei lah hong tel thei a, a unaute pianna gam, a unaute tenna gam a hong fang thei a, a talent, a siam, a pilnate, a la siamnate i lah a zai a hong awi hi tuni'n thupi ka sa a, ama tunga zong kipahthu leh deihsakthu a vialvial in ka puang a, Laigui sisan zom hihna ahi, tuni'n amanu hi ei lah ah a nop thei bang, a hoih thei bang a i umsak ding hospitality lianpi khat ama tunga i suah ding uh hi chi'n zong mipite tunga appeal kang bawl a. Chiangin hi, Pu Langkhanpau zong i mai ah tou a ka zahtakhuai ka sa a, ka kipah a, ka muh leh ka lung bang zong a hel zen a. Chiangin, unaupa, i veteran leader uh, Pu Mangchinkhup zong i lah hong tel thei hi chi ka theih manin ka kipah semsem ahi. Vote of thanks gen ka bang doh ta maw. Ngaisiam mai un lan. Tangmai Festival hi ei lah a festival, modern festival lah a festival khat, Tangmai Pawi ka chi mai a ken hi, ei ham in hi. I pu i pate'n, zu pawi, ahihlouhleh sa ai, tang ai, mim ai, mim kut, chih hi khanglui lai a pawi ana umte ahi a. Khanglui lai a pawi ana umte maimai pawi i zah suah ding uh, i nei suah ding uh, chihna zong dan custom culture zong a om tuan sia. Tuni'n unau YPA te'n hi modern festival Tangmai Pawi chih ang puahkhiat uh hi tuni'n thupi ka sa a, pahtakhuai ka sa a, hi Tangmai Festival, Tangmai Pawi tungtawnin hi tuni'n kituahna kilemna hi ta ven, ahihlouhleh bangchi chiangin a dangdangte'n zong Tangmai Pawi i hong bawl a, pawi chi tuamtuam i bawl a, ka pawi uh hong mang uh, maw, keihaw pawi hong mang uh, maw le, chia hi i kichial uh hun bangchi chiang maw khat a hong tung dingin zong ka lamet a. Tua i umdan vengvungte uh i taikan zou chiang un hong hi dingin zong ka gingta sim mai a. Tua mi lamet in zong hi khosa lei, hing lei, vision nei lei chih zong hi appeal kang bawl nuam ahi. Tangmai a chia lamin scholar Doctor Pu in zong tampi a gen ta a, va gen sau na dingin zong ka thei nawn sia. Himahleh Tangmai chu kum 3000 lam ahi ta maw. Scientist te mukhiat dan in hi Tangmai hi a tah dan hi kum 3000 lam ahi ta a. Tangmai hong kipatna hi India, Southeast Asia, Indian origin, ei gam sung mahmah a piang ahihna tuni'n a festival bawl khate'n zong bawl tuah kha i hi, bawl kha na i hi, bawl thei mah ahi, i custom, i culture a Tangmai ana um chi ta lou maw. Bawl thei mah ahi a, Tangmai kum 300, kum 3000 lam zou nung a hi, ei festival gunta a bawltute khat i hihna ah, tuni a hi i Tangmai Festival uh hi i district maimai hilou a, YPA te maimai hilou a, expand thei thamtham ding danin ka ngaihtuah a. Tukum in zong hi Nagaland Mokokchung a zong chu a first time dingin May ha in a bawl ua. Himahleh ei a, ei lawi ngaihtuahnate dan leh custom culture dan hi zou lou dingin, ahi zaw sia, government lamin agriculture department te vai ahi zaw a maw. Huchi lou in hi international festival zong a kal lah ana um a, hileh zong huchi tuh a hi min ana ha bawl lou hi in tuni'n ei hi i bawl ding ua, i district apat in state level, state level apat in national level i suah a, national level apat in hi international festival suah theihna ding scope zong a um thei mawngmawng lou hi lai zang lou ahi dan a ve. Literature tuamtuam, report tuamtuam leh festival paidan tuamtuam i sim leh maw. Huchiangin mi gam khenkhat a hi, gam changkang khenkhat a, a diak khol in Russia gamte a bang hi, ei sangin Tangmai hi ei lawi in thupi i sah sang un, thupi a sa zaw ua, a deih zaw ua, a duh zaw ua, a gam ua piang hilou napi in hi, ei lawi sangin a manpha tah in a mang thei zaw ua, a ne zaw ua, a nutrient, a food habit ua pang mai ahi a Tangmai hi. Huziak Tangmai hi international festival nei lei zong nei thei mahmah, export bawl thei mahmah chi khat ahi a. Tangmai pickle i chi di maw, Tangmai salad, Tangmai roll, Tangmai dish me tuamtuam hi bawl thei napi ana hi dan ahi a. Tua ziak in hi i pat kha, YPA in ang pat pen hi pan khial lou dan ahi a, pan kha mawngmawng ahi chih hi ka gen nuam a, i mi scope, national, international level tan a hi suhpi ching theihna di scope hi awl awl in i tawn ding ua, kum 5 apat kum 10 sungin bangtan i khat tut sawm teitei lei chih hi tuni a lamkaite hita in, i lah a scholar te hita in, politician te hita in hi, officer tuamtuam ten zong explore i bawl khawm ding ua, ngaihtuahna i seng khawm ding ua, i district apat in hi, state a, state apat in national a, national apat in international tan i tung theihna ding uh, i thu leh la kikum khawm ni chih hi, a tawpna ding a ka gen nuam hi hen lan. Sen leh pan thu ah tam zong na seng ding un ka gingta a. Hileh zong huchi tuhpi a hong kipanpi zou lou ding ahihna ka thei khawmkhawm zaw chairman pa ka na pe thou na dia. Mipi lah zong gen dan in, na kisuang lah louhna diu chu Siroy Festival a crore a crore a sim budget state in a pia ahi a. Himahleh amau in zong hi rockstar a hatte uh, a koute uh, rock band hita in, Miss Beauty Contest a te hita in zong hi, tutan a prize money te bana lai uh hileh kilawm dan in a um a, na kisuang lai hetlou ding uhi, chih hi a tawpna ka gen hi henla, kipak ing e. YPA dam sawt hen. Kipak e, Pu Chinlunthang. Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Cultural Troupe te, ma deuh in a Paite zai awi pawl a kipan hi la khat i ngaikhe ding. Hello. Tuni'n a kipahhuai ka sa a. Tuni'n a Zogam Aw chih la kon sa dia. I theih vek hi ven a maw. Sakhawm le. Ken hong taisan kei ning chih la kon sa di. Zogam tuanpu pa luahna gam, Zogam khangsawnte luahna gam, Zogam mualdawn lenmui kai e, ngei sawk paksan siusia. Zogam ton leh lamna Zogam, Zogam ga leh sa aihna gam, Zogam ningzu khuaizu bang khu, lenkuang tawi zeilat aw, pu leh pa tenna gam. Kawlgam, vaigam ka zin zongin, Kawl a mang innsung ka om zongin, Zo aw, Zo in mah lunggulh in, Zo ngeina mah deih in, Zogam zalman in hong man in, Zogam mu bang ken hong ngai ve. Itna tamtui a luanna gam, bel leh phung tenna gam, u leh nau kichinna. Zogam aw, ken hong taisan kei ning. Zogam aw, na khanuai hong sel aw. Ka lamkhiatna, ka lutang phumna, Zogam kong it hi, Zogam aw. Zogam mite hong neu et in, Zogam na mite'n hong taisan maw. Zogam tak in tu, khut zepin om ding maw. Zogam ton leh lam hong lak in. Zogam na zai la hong awi ve. Zogam teng tu hoi lungpi. Kou hong lak kik ve aw. Zogam, Zomi khantouhna ding. Pilna, siamna leh neih leh lam. Lungsim, pumpi khou sisan, piakkhiatna toh sem ni. Kawlgam, vaigam a Zomite. A nei, a lam a Zomite. Kawlgam, Zomite kana aw, nu leh pa tauna aw, hong gu hong chiang un chi. Oh, Zogam aw, ken hong taisan kei. Zogam aw, na khanuai hong sel aw. Ka lamkhiatna, ka lutang phungna, Zogam, kong it hi Zogam aw. Ka lamkhiatna, ka lutang phungna, Zogam, kong it hi Zogam aw. Kong it hi Zogam aw. Pak ei. SSPP Joint Headquarters Lamka Culture Troupe te a hun i pe ding a, amau hun hon zoh chiangin, Zolak apan thugenna Pu Paulianlal Haokip, Honourable MLA 59 Saikot Assembly Constituency, amah hun la din ana kigingkhawl ding ka ngen ahi. I Tangmai Festival live a kikhahkhia hi, tu tanin a viewer chi ding a, 2K, 2000 plus ahi. Dena thupuan Tangmai zuakna lama sumbawm toh kisai a neitun vak en din i ngen ahi. Tulai mom nou ha lungchiam e. gam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam ni. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, vaimim le tangte min an la ni e sei nou gual aw. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, vaimim le tangte min an la ni e sei nou gual aw. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam ni. Kong pai un an su ni, nang hong su aw ken hong huai ding. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, hong pai un an su ni, nang hong su aw ken hong huai ding. I gam kia sung nek ding, lungtai takin an sep ni e. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam ni. I gam kia sung nek ding, tulai mun nou han lungchiam le, gual khan pian i zilna, chi le tuai aw hong kituak ni. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, tuan pupa kachimna, silhpuan pianna khaute kek ni. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, tuan pupa kachimna, silhpuan pianna khaute kek ni. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, tuan pupa kachimna, silhpuan pianna siam gan ni e. I Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam le, tuan pupa kachimna, silhpuan pianna siam gan ni e. Gual khan pian i zilna, tulai mun nou han lungchiam le, i Zogam khantouhna, tulai mun nou han lungchiam ni. I Zogam khantouhna, hong pai ve vua thu ngen ni e. I Zogam an bang i sian mah kha siang leng sak ve ni. Amah hun zoh chiang a sap thei ding Phitlam YPA Pearson Unit te ana kisa din kon ngen ahi. Mipi hong kikhawm zouse, na bonchauvin sun pha. A masapen in, tabang phat pha ei pe uh, damna, golnop bawl theihna phat pha ei pe uh Pathian thangvahna ken pe masa in. Chuleh, Chiang Mai Festival Organizing Committee hon hitabang golnop a sa dinga na hin tepna uh na chung ua kipahthu kon sei in. Ei thinglhang lou soh gal a la ka duh pen chu Chiang Mai ahi in. Delhi a ka om lai hong chi langa hi ka thum zia in thot zi ua. Chiang Mai hi kum sih leh pum 20, 30 beh ne teitei ding chu ka na tup zing ahi. Tuni a Chiang Mai Festival a nin kou lou chu, nin kou chu, nin kou lou hileh ka hla si maithei. Kipak um in, i gam uh hitabang lou suahga haw Pathian in har zong ngailou, lei phatna chuam a pe zong ngailou a, gam hoihtak, gam nuamtak i pe uh hi. A nop ding bang leh a hoih ding bang hin i semdawh zou pua ve kiti leh zou hilou ding ahi. Eihaw mitmaw keu zong hi puan tin, midang rual zong um intin. Ahin, midang i oimaw masang ua chu eihaw i kikhual uh ngai ka sa in. Chihna ding a chu tuni'n, tuni a hong khawm haw zousia'n i gelkhawm di ua ka deih chu, Pathian in talent a i pe uh, ahihlouhleh ipi situation a i koih uam, ipi profession a i koih uam. Hichia chu, can I bring out the best? Is my best enough? Ti hi kidong leu hen, i gam uh hi. Pathian thusei apat, primary teacher hi hen lang, engineer hi hen lang, ipi tong zong leu hen, i tohtohna ua hi. Is my best enough? Am I giving my best? Ti thei leu hen, i gam uh hi transform hah lou ding a ka kineppi, ka kinepna khat um ahi. Mun tampi a ka sei zi tan, i gam sung ah na tohna a hahsa mahmah in. Lhalaw neilou mi tampi mu ven. Lhalaw neilou hon na toh ding i thanuam mahmah ven. I hou i beu toh kituak hi ong leh, na tohna di hi peuh ai leh, sum sen a i chate na toh zong leh khohsa lou. Hiti haw zosia hi ka puanat zia i gam sung ua kikhel taute tia, wind of change tia. Politics a vote khatvei zong la kha lou pa kal ka hon suan ahi. Chi chun a forum hi a di e di poi ti pu hitin. Chiang Mai Festival a political speech a pe nei ti hi uvin lang. A zi chu Chiang Mai ka du ta bangbang a chu i gam sung sem phat di chu ka lungvil ahi na. I chate uh lekha sim din i sawl uvin, ipi ti tilkhou uam? IAS a lam dih lou a sum tampipi, gam tampipi lam haw tabang ding a i tilkhou uam? IPS a lam dih lou a nei leh gou tampipi nei ding haw tabang a i tilkhou uam? Ahilouleh, be a good human being ti a i tilkhou uam? I gam sunga nu leh pa, u leh nau, i kikhual diuvin ka deih ni. IAS i zat nei uitin, IPS i zat nei uitin, engineer i zat nei zong leu hen, a tohna mun ua dihtatna, kitahna a neilou lai se ua i gam uh koimacha hong a i hong sempih lou diu hi, eimah haw mahmah in i kisem uh ngai hi. Festival ni thu nuamnuam sei ni hi ong leh, a nuam lang chu i zou phat leh bawl nau hitin, ka lunggel a ka puhna haw themkhat kan sei hi. Tuni'n Pi Rebecca Saimoi hong in, I express my admiration and respect for her. Not only as an artist, she is known all over the country, also as a fitness icon. Na het diu ham, na het lou diu ham. Physical fitness a zong India pumpi a head a um khat ahi na ma. She's doing her best. Are we doing our best? Ti chu i kidoh ngai in. A deh a khangthah lang ho. AC ngailouhna gam, har ngailouhna gam, muchi chi vo i tu lut pou ga su teitei gam, ipi dinga vaichata i chen uh ham? Ipi bawla mi nek uh chak uh i seisei ua tuni a hon i bawl uh hitam? Government natong tampi um diu hi. Nurse zong tampi um diu hi, doctor zong tampi um diu hi. Kidong uh hite. Let us ask ourselves. Ipi bawla i district hospital ua patient hon cotton ahilou ahihleh, syringe ahilou ahihleh, a ngaicha ho a mu ding banga mu lou ham? Mi ho i ngawngaw nai lai diu ham? Ei ho i kihou tou ua, i thalheng ho vin ipi bawla thil che di lou ham tia a doh lou ua ahihleh question i bawl diu ham? Ahilouleh a gucha la ei ho i pan nai lai diu ham? Kei hichi hoi ka gel phat leh, a kah kawmkawm leh i mu theilou a, ka gel khovah dede zia ka puhnat zi hi. Christian i hi uvin, 100 years of Christianity, centenary mang uvin, ei ni gam ua tribe certificate i lak uh dai ong leh, a charges government a umlou chu. Ahihvang a sum i sen lou leh kila theilou. Ei ho gam sung mahmah, ei ho office mahmah. Hichi hoi kon i vetsui diu ham? Lasa them hon la sa uh, a lam them hon lam uh, artist hon entertain ei bawl uh hin. Amahon a passion display a bawl uh hin, kei zong ka passion chu display kan bawl uh hin, a kitoh lou a leh nei ngaidam uvin lang na. Chi chu ka sei lah lou lai in, tuni'n Zaum lamkai ho, zana ka peh banah, i artist ho, a hong lam ho ahin, lasa ho ahin. A dang ho zosia hi, hilai tuni program i chihna diu ahi, kisa khol ngai behseh lou hin, amau hi practice an bawl ua, effort nei ta a hung ua, hung ahi uvin. Amau hi appreciate a tamzaw in i bawl zi pouvin, a tamzaw in VIP ho i ki greet uvin, acknowledge i kibawl uvin. I artist ho, a function sung um penpen ho chu leh effort ha pe penpen ho hi recognition, adequate recognition i pe zi pouve ka ti nuam in. Tuni'n, chi zong hi khel pan ta leu hen ka nuam in hi. I gam ua hi, kikhelna lhunna dinga khat chang cheh a mawpuak hi uvin, mi khat mi nih ngan se di hi poi ti toh vel in ka sei nuam in. Nin kou zi uvin ka kipah in, thu sei sau ta pong ka ting. Ka sei nuam khat vang om in. YPA hi in, PTC hi in. Eiho gam sunga dinga one of the two of the most, anniversary discount bawl. Ipi ti diam, discipline, admirable organizations in om ta. Hichi hi, Lamka Client Aro in a customer te lifetime free after care service a piak banah, 1 year warranty leh MC commitment to cause hi so ngai in. Product in thak a om banah, bio alkaline filter, vitamin B12 thuah theih ding in leng om ta hi. Kei masanga thusei pa Pu Chinlunthang in sei banga, Chiang Mai Festival zong hi. Have you been dreaming about owning a beautiful home? Have you been thinking about transforming your house? Then choose SL Decor and Interior. We help clients transform houses into beautiful homes. As the largest distributor of PVC panels across Northeast India, including Mizoram, Nagaland, and Guwahati, at SL Decor and Interior, I zou in Pu Chinlunthang in zong clarification hon bawl tan. Campaign lai apat a ka na sei hi'n. MLA ho hi sumdawn nan nei poute ka na ti chu. Tuni a hi zui zong ka zui di hi'n ken. Masang a MLA hon function khat om mai leh lakh 1, lakh 50,000, hi zat zat a toh ho chu. Hoi a la uh ham zaw dong taute ka ti nom e. Chan chu i tante ka kipai. Mualdawn Vontawi Siamsin chih la kon sa di. Mualdawn Vontawi Siamsin, lungdei tong hong khak ung. I gam tulpan kaisa, lungin hong ngilh kei un. Hei sa mel hoi a ta, hei sa lungkuai a ta, hei sa hopeless ngilh i gam din hong pal un. Lamka bang khua na hei zong, London, Paris lou pi. Lamka i vang khua pi hi, tua zong i tan kha diai de. I pu i pa lungngai a, ka pham mai ding maw, khatvei hong gen lai nung, i gam hong ngilh kei un. Mualdawn Vontawi Siamsin, vaimang sak sau mang a, lunmang na tang zong in, i gam na ngilh thei dia. Lungleng lou aw Vontawi, zehzum lou aw Vontawi, Mualdawn khuang neu tuam lou, ei zong siansiam hi hang. Lamka vang khua na hei zong, London, Paris lou pi. Lamka i vang khua pi hi, tua zong i tan kha diai de. I pu i pa lungngai a, ka pham mai ding maw, khatvei hong gen lai nung, i gam hong ngilh kei un. Khatvei hong gen lai nung, i i gam hong ngilh kei un. Ka kipak e. YPA Pearson Mun Cultural Troupe amau hun la ding i sam ahi. Amau hun zom dingin a inntekpa akipan thugenna V. Vungzathang, CWC Chairman, PTC General Headquarters. Hiai tegel hong kizom din i kingen ahi. I program ban i paisuk lai ding a, i program bei dek ahi, kuamah i kipawtsan kei ding a, innsung ah i kingak di. A ban ah inntekpa thugenna hun zang ding Pu V Vungzathang, CWC Chairman, PTC Gen Headquarters. Amah hun i pe ding a, amah hon zom ding in a, i zaila oihna, Paite zaiawi pawl akipan nih hong kizom ding ahi a, huai zoh chiang in a kipahthugenna Pu V Gothenmuan, Vice Chairman, Tangmai Festival Committee 2022, hichi dan a hun zou ding i hi. Om nih leh nih. Zang dia hiai mun a omte tengteng, PTC General Headquarter sik leh tang in itna chibai ka hon buk ahi. Tuni a nuam taka, kilawp taka hiai festival zang dia paikhawmte'n laka ka hon nget nop pom a. Program advance khong a ana mute'n hiai item hi a zangtu ding na mu ding ua, Pu K Suanthang, PTC General Headquarter ahi a. Amah leng ut lua hi napi'n, den a conductor-te'n a gen mah bang, hatlouhna ziakin inn mun a om a, lupna ngak zial chuilou pawtpawt zoulou ahihna, tu mahmah in leng live in ana en ngei din ka gingta a. Huai banah kou committee leh te laka hiai mun a tel teitei dia kisa kholsa PTC General Headquarter a Finance Secretary Upa N Vialkhanthang damlouhna ziakin, amah hilou in a tapa pa Delhi a om damlouhna ziakin zan halin Delhi a leng lut a. Aman leng live a ana et ngei i gingta a. Huai banah mun chih mual chih a hiai festival hun a mun mahmah zat ut hi napi a, hiai tantan hong tung zoulou tampi'n live in ana en uh chih i thei a. Tuni a ei hong paikhawmte laka kon nget nuam tuh, amau leng Tangmai Festival bukna'n i khut taklam a thakin lik lehang amau leng ana kipak mahmah ding ahih ziakin chi'n huai ka hon ngen e, i lik chiat di uh. Mun tuamtuam a om unau itte Tangmai Festival a mun a zang theiloute itna chibai ka hon buk uhi. Den in chairman hon gen a, Tangmai Festival lunggulhna nei in YPA General Headquarter in meeting number hiai zah huai zah dungzui in a thupukna a kila, 2018 in tu a kum ngana ahi ta a chi a. Huai thupukna lak dek lai in kei leng ka tel a, pau tam kei mah lengleng. Tate'n hi thil hoih hih sawm uh ahi chi in, ka lu ka na su ngaungau sam a. A lunggulh bang un a hong pai ton khat nih thum li tutung a ngana tan i tung a. I pat kum bang chu na mai lou ahi a. Kipahhuai ka sa a. Vision lunggelna tate hita leu leng hiai bang a nei uh hi. Pate'n leng kipompih mahmah a, a tup a ngim bangbang a nga veina tan bang i zang tou thei kipahhuai ka sa ahi. 1998 in YPA vualdelh louh Aizawl a Chapchar Kut zatna a chia, zatna din chial in a ka om a. Huai a ka va hoh a ka va muh tuh amau va chi tuam leh mi tuam ahi kei ua, ei sungkhat suak mah, laizom mah ahi ua, Zo nahthlak. Thil a hih himhim uh kha guitung taka hi uh, phetlou a hospitality bang a hon extend dan, a thupi dan. Tun Pi Saimoi leng huai bangin a treat di un ka gingta a. Lamka akipan Imphal, Imphal akipan Silchar, Silchar akipan Aizawl. Up down. Travelling expenses teng hon piaksak ua. Phetlou in a, a hun sunga poimoh a zat ding chih bang sakhau a, ei nget leng lou, hon guansak ua. Phetlou in, kei kia ding leh hilou, YPA min a va hoh ka hih ziakin a bai lou. 20 hiam kha headquarter a na zat ding uh toh, block unit a poimoh dan a kim sipsip kei mahleh na hawm ding uh chih tanin zindawl dan siamin, huchiin nuamtakin hon koih ua, phetlou in a, giahna mun ah a finance secretary bang uh zingkal teng a hong pawt tou in a, singpi tuilum dawn phetlou, huai lai a minister zingkal khat bang Pu Cho Chongkung a, i va mu himhim diam, na kimel thei ut uh hia, hon chi a, ka va mu kha ua. Huchi dan in a, mi i chialte, tun Pi Saimoi kia leh lou leh, invitees bangzah hiam outside a kipante hi, ei YPA i chi diam Tangmai Festival Committee te'n ahi, hospitality maximum a i piak theih uh i deih a, huai leng na hih ngei ding un tate'n kon gingta a, ka kipak a. Hiai festival hi chin ki ahi chih a nga veina tan i muh in theihtheih na om a. Tuni'n philanthropic organization a kipan heutu muan bangzah hiamte hong pai ua. Huan tribe organization a kipan heutu muan bangzah hiamte i chial ua. Dena Pi Saimoi mah hon gen nawn leh a lasak kha theichian lou khol kei leh leh, insuihkhawm leh zai i rel ang uh, chi ahi a. Kituah dialdial, kingaihna tuah dan i sawm di uh chih bangin. Tuni'n YPA ahihkeileh organizing committee te'n leng huai lunggulhna nei in a i kim i kiang a, philanthropic organization te hitaleh, tribe organization te hitaleh i chial ua. phelh louin, zawl chi in i district sunga MLA teng bang i chial ua, a puatan a Pu Letpau bang leng i chial phak uhi. Hong hoh kim sipsip kei mahleh uh, i lunggel, i lungput tan a zak sulian a om i hihna a lang a, Pu Chinlunthang in hon gen a, bangzah hiam ten i hon theihsiam din hon na gensak in chih tan bang hon gen lai ua, kipahhuai sa a. Tuni'n a hichibang chin chia hi chih toh kitonton in, maban a leng tup giltak nei a, a tangmai va duh kia hi zolou a, i kim i kiang a lawm leh vual, u leh naute, lungsim mut khat pua, tup kibang a i pan theihna ding ua stepping stone khat hi a, na khuak ua kipan hong piang hi ngei in ka mu a. Huai mahtak ahih ziakin a, a masapen a hiai sepsuah patna ding a ngaihdan na bawl lai ua, discussion a leng ka lu ka su ngaungau ka chih kha huai ziak ahi, ka kipak a. Tuni tanin hiai festival hi khatvei leng ka miss kha kei a. Tutung bang i president pa, PTC president pa lemlouh ziakin hunpi khat ka tang kha zomah a, kipak petmah ka hi chih ka hon gen a. Maban a leng Pathian in hon vualzawl dia, dena mate thugen bangin a, ei district chauh hilou, Paite nam sung chauh hilou, Manipur pumpi, India pumpi leh i India puatan a leng hiai festival te i zat theihna din Pathian in hon vualzawl in hon makaih leh chih ka thukhitna hi, ka kipak e. Pu Thang, Pu Thang hon na dinsak lai aw. Pu Thang hon na dinsak lai aw. Program hi bei kuan ahia, zaila awina, zaila awina, Paite zaiawi pawl akipan nih hong kizom dingin ka hon ngen a. Hiai tegel hon zoh chiangin a, kipahthu genna sap nawn ngailou in Pu V. Gothenmuan, Vice Chairman, Tangmai Festival Committee, 2022 in a hun hon la ngal leh i chi ahi. PZP te hun i pe ta hi. A sak min Lamka chih la ka hon sa ding. I vang khopi ni bang lun lai Lamka kotkol, salpha hen luang si bang a pukna. A sum tuang sang nun nuam leh a phil lei zaw. I gam lum bang sung salpha, sisan a buan sa hi. Seino khang pan lia leh tang siam sil sute, lunglai in khuam bang gel thak ve ni. I vang khopi i Zo lei gam mit nau ta hi. Ni bang elte nui chiam lel i phal ding maw? Tang a i pi pu Hong it ung singtang gam chih la hi kon sak di. Pupa satsa i gam, i gam singtang gam, gam zilza sak min ngai, siang sung khual na din pha. Zo hei sa bang a pal, etlawm singtang gam, sak mel a et chim lou, hong it ung singtang gam. Dial dial in diam diam le, i gam kil bang khang di, i gam an bang it le, hei sa bang pal lun di, hei sa bang pal lun di, pal lun di singtang gam. I gam sak mel en le, tuang nung siah ding zaw, lunglai ka siam ngam lou, diam diam a luan nan pha. Mui khua zin le val in, silhpuan pian dangte, kawl chiang pat bang sa in, mom noute sum nu la. Dial dial in diam diam le, i gam kil bang khang di, i gam an bang it le, hei sa bang pal lun di, hei sa bang pal lun di, pal lun di singtang gam. Dogang khuai bang hong la, hong la in nena, siano lum bang sung in, zingdai bang then na di. Pom lai nau bang ngak a, i gam singtang gam, zingdai bang then na di, malou bang pan ta ni. Dial dial in diam diam le, i gam kil bang khang di, i gam an bang it le, hei sa bang pal lun di, hei sa bang pal lun di, pal lun di singtang gam. Dial dial in diam diam le, ka kipak e. I program zawhna ding kipahthu genna hun ahi ta a, hiai hun la ding Pu V. Ngothianmuan, Vice Chairman, Tangmai Festival Committee, 2022 ahi. I program a tawp nai ding ta. An nek divai hichidan a hong hi di chi thei dinmun in i om nai kei deuh a. Kum nawn chiangin chu i chih theih tak i lamen ahi. A kipahhuai a, kei a chu kipahthu genna ngen a hong hi suk mai a. Tuni'n a Tangmai Festival nuam takin a i zang thei ua. Tuni kha a buai a kibuai ahih hang a, tuni a i buaina pen kha buaina nuam ahi a. Polam a te bang leh Tangmai ni a buai a buai, sunglam a te bang leh a thu toh a la toh nuamsa i hi a. Hiai teng a hong pian theihna hi Manipur sung ahi in a, Manipur polam a te'n a 100 200 na hon thoh khawmte uh ziak a, tuni a Lamka zang a mi hiai zah zouzai in a nuam tak leh thupi tak a na zang thei ka hi uh chih a masa in i puang a, sum hon thoh khawmte tengteng tung ah kipahthu i gen ahi. Huan a, tuni hi, tu sun hun hi a thu a hong tam deuh ziak in a, i tutphahte a hong awng sim a. Nitak chiang a dak 6 leh kim a thu tengteng om nawnlou ding in la kia hong hita di ahi a. Nitak dak 6 leh kim in a, a ut peuhmah, a lunglut peuhmah, ticket ngailou a, a thawn a, et theih, ngaih theih, huai kia leh hilou, lam theih hi lai ahi chih ka hon puang masa inla, kipahthu genna a ban in i paisuk di. Zawlte a kichi a, zawl mi guk a kichial a, minister pa toh sim in a elected te mi sagih a kichial a, ut mahmah a hong hoh theilou i zawlte tung ah leh kipahthu i gen a, zum leh hiam kal a hong taitung MLA Pu Chinlunthang leh MLA Pu Paulianlal tung ah leh kipahthu i gen ahi. Huan a, pastor in a hiai i sawm a khatte, i hai kaihkhawmte sawm a khat i piakte hi a hon latsakna tung ah kipahthu i gen ahi. Huan a, DC in a tuzan chiang a hiai Area 144 CrPC kipuang himahleh Tangmai Festival te'n a musical night nei di ka hi uh chi a ngetna i piak dungzui in a, tuzan pen hiai area pen hon khahkolsak ahihman in a DC tung ah leh kipahthu i gen ahi. A hon khahkolsak i chih ziak a ut ut hi a, kisual a, kibang hiam di hilou ahi. Hiai zalenna pen kha a zat dan i siam dia, tuzan in a nuam tak a kithuah khawm sawm i hi. Huan a ban ah i pai dia, hiai a photo booth leh i banner hon sponsor sak SN Coaching Center te tung ah leh kipahthu i gen a. Huan a public ground sung ah stall a kibawl a, hiai stall kha en a mun i piak, a free a i bawlsak ahi a, amau leh phatuam ngai tak in a, i singtang nek theihte, vaimim chim, mim chim, gatam tui chihte a hon bawlsakna tung uah, amaute tung ah leh kipahthu i gen hi a. Huan a school khenkhat in a i ngetna dungzui in a suti a hon khahsak ziak un a amaute tung ah leh kipahthu i gen hi a. Huan a hiai Paite Academic Forum a Tangmai simthu presentation hoihtak hon piaksak amaute tung ah leh kipahthu i gen hi hen la. Huan a ban ah i paisuk dia Siamsin Pawlpi Joint Headquarters te'n a buhtuh lam kilawm tak a hon lahna uah amaute tung ah leh kipahthu i gen nawn hi hen la. A ban ah YPA Pearson Mun te'n a phit lam kilawm tak mai, mit taihuai tak mai a hon lahna tung uah kipahthu i gen a. Huan a YPA Zenhang Lamka te'n a suktuah lam i chih, hiai kha YPA Zenhang Lamka te specialty chi diam a, a siam mahmah uh khat uh a, late 1980s apat a 90s, hiai a vaigam saupi tan a va sikna uh a, tuni tan in a a kem bit thei lai ua, amaute tung ah leh kipahthu i gen hi hen la. Gen khak louh, gen dia kilawm chih tengteng tung ah leh kipahthu ka gen hi mai hen la. Hiai a hong paikhawmte teng leh YouTube a hon na ente na vek un na omna mun chiat uah om nuam leh nitak a an nek lim. Nitak chiah kimu nawn chiat ni ang e, kipak ing e. Tangmai Festival hunpi khatna zoh ahi ta a, mipite hi i tawldam ding a, nitak dak 6 leh a kim PM in hiai mun ah la lam a kipawlkhawmna ngaikhe ding kuan nawn siausiau ni uh ei. Nitak program hon hotsaktu ding V Nunlian, artist. Nitak hun a la hon saksak ding Chingngaihlian, Vungbiakching, Hoihmandim, Mangnunmawi. Tutung i sound zat uh nuam na sa uh hia? Lamka sound system toh kisai a van zat hoih nei pen Lamka Sound ti a kizang ei voi. Event tuamtuam, mou lopna, mou khakna, program lian leh neu ading sound system na deih bangbang om thei ding hi. Lamka Sound contact number 8118945599. Tak hun ah thoveng taka lam siausiau. Lamka dia multinational showroom omsun Hatel Furniture ah na deihdan insung vanzat tuamtuam muh theih ding hi. Living room, kitchen, dining room, bedroom, kids room leh